Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 4, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim peng ah America thuthang latu in bom a pal ngah. Ralhrang bom thlakmi ah minung 150 an thi. NUG hnuai ih pa a pha amah ten an that aw. December ni 3 sun ih ralhrang thi zat. Thailand ih motor let ah Myanmar mi pakua an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim peng ah America thuthang latu in bom a pal ngah. Chin ramkulh Tidim peng Pakang khua ah December ni 2 sun ah ralhrang ralkap pawl ih kammi bom an pal ngah ruangah khuami pahnih an nunnak a liam thu theih a si. Khuami pawl ih an rel dan ahcun ramtawitu tualsung mipa pahnih cu bom an pal ih a hmun ah an thi cih tin an sim. Pakang khua ihsin ralhrang ralkap pawl cu Falam lam panin an feh pehzom vivo tikah hrekkhat cu khuasung ih an inn va zohtu an um. Hrekkhat khal innsang ai inn ding hrang ramsa an pel. Cumi ih an pal ngahmi a si tin khuami pakhat in a rel. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cu Taingen khua kiang ih Pakang khua November thlacem hrawng ihsin an lut ih hmunhma an lak ruangah Chin hriamkai ralkap pawl thawn kap hnih karlak ah do awknak a sosang. Thazaang 400 ih tluntelnak ralhrang ralhmai nawktu pawl cu khuasung ih tualsung mipi inn pawl cu a zate deuhthaw in an bauh ih an thilri pawl an fir vekin sia telin inn zuat sumhnam pawl khal an that ih a sa an ei tiah theih a si. Pakang khuami lo sung ih tlantu nauhak le nunau pawl telin hmunram um mipi 30 tlun cu ralhrang kawngsil ralkap pawl cun ni 3 sung rei an kai. A liamcia zomi November thla ni 23 zan ah Tidim peng Pakang khua telin Taingen khua le a kiangkap ah ralhrang kawngsil ralkap pawl cun Y-12 vanzam, jet fighter vanzam pawl thawn bom an thlak tiah tualsung mipi pawl in an rel. November ni 18 sun ah Tidim peng sungah ralhrang kawngsil ralkap le Chin dothlengnak tuahtu ralkap pawl karlak ih a suakmi do awknak thuhla pawl thuthang latu America rammi Colin McPhil cun ralhrang pawl ih kammi bom a pal ngah ruangah hriamhma a ngah tin India hrambun thuthang pawl in an tarlang. Tidim peng Kaniti tlang kiang operation area ah hmunram um PDF Zoland ralkap pawl thlun in thuthang a lak lai ah palpuah bom a pal ngah ih ruangah a vorhlam ke le a kehlam kut ah hriamhma a ngah tiah theih a si. Ralhrang bom thlakmi ah minung 150 an thi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil ralkap pawl cun November thla ram pumpi huap vanzam in bom thlak donak ṭum 200 leng an tuahmi ah mipi 148 an thih thu National Unity Government, NUG, milai covo hmunpi in mizan sun ah thusuah an tuah. Milai covo hmunpi lam cun ralhrang kawngsil pawl in mipi parah a kenkip in sualnak a phunphun an tuahmi pawl cu cazin laknak le thuthannak an tuahmi ah November thla ni 30 tiang in ngahmi thuhla pawl cu theihternak an tuah. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak in tui 2025 kum November thlacem tiangah ralhrang pawl in ram pumpi huap vanzam in bom thlak donak hi ṭum 4200 an tuah ih cuih sungah nunnak liamtu mipum hi 4470 an si tiin an langter. A liamcia October thlacem tiangah ralhrang pawl hin vanzam in bom thlak donak hi zate kom in ṭum 3999 an tuah ih November thla in ralhrang vanzam bom thlaknak ṭum 201 a um tiin kan hmu. Cuih tlunah liamcia October thlacem tiang vanzam ih bom thlak donak ruangih nunnak liamtu mipum zat hi 4322 an um ih November thla ralhrang vanzam in bom thlak donak ruangih nunnak liamtu mipi 150 an um bet tiah Ministry hmunpi in thu an suah. Tufang ah ralhrang pawl cun dan lo ih hrilawknak tuah ding hrang timtuahnak an neih vekin khatlam khalah tualthahnak cu nasa sinin an tuah vivo timi cu tunaite thla sung ih buainak a karh sin reromi pawl zohsal in hmuh theih a si tiah Ministry of Human Rights in thusuah an tuah. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu in vanzam in bom thlak donak ton ruangah cazirnak tlawng 410, sizung le sikhan 139 le biaknak lam hmanmi building 621 a siatral tin khal an thusuahmi sungah an langter. Ralhrang kawngsil pawl hin vanzam in bom thlak donak ah raldonak vanzam, vanzam hmangin an do tlunah drone, paramotor, gyrocopter pawl hmangin an domi a si. Thuneihnak la dingin an zuam thawk ihsin tuihsun ni tiangah ralhrang pawl in mipi parah dan an buaktaknak a sosan sinsin vekin cawl duh loin pehzom in tuihsun ni tiang an tuah thotho tiah Nuhrin Covo Ministry hmunpi in an sim. Ralhrang kawngsil pawl cun dan kalh in hrilawknak tuah ding an zuam vekin Leilam ih mipi par khalah hremnak pawl cu pehzom in sosang sinsin in an tuah. Dan lo ih hrilawknak upadi cu an fehpi ti mipi kaihnak le thawngthlaknak pawl pehzom rori in an tuah vekin mipi lakah ṭihphannak suakter in a lem hrilawknak an tuah tum thu nuhrin covo pawl kom cun thusuah an tuah. NUG hnuai ih Pa Pha amah tein an that aw. Makui ramṭhen Myaing peng mipi kilhimtu pawl kom Pa Kha Pha, Bahing khua ih um khua uk ding ih ṭuanvo neitu minung pathum pawl cu November ni 23 zanṭim ah an kai hai ih an hrem hai ruangah minung pakhat a nunnak a liam tiah khuami pawl ih an simmi cu December ni 3 sun ah Myanmar Now in an tarlang. Nunnak liamtu hi cuih khua ih mipi uktu pawl kom Pa A Pha hotu U Hla Aung a si. Cuih ni zanṭim ah Myaing khua ih nitlak saklam peng 16 hlatnak ih um cuih khua lam ah Pa A Pha pawl kom pawl cu mawṭaw pahnih in an thleng ih kum 45 hrawng a simi U Hla Aung, khuate Pa A Pha pawl kom sungtel a simi Ku Wui Lu, Ku Ye Le pawl cu meithal in an tin ih an hruai. Hriamhrei pawl khal an laksak tiah thil thlen dan theitu hmunram ummi pakhat in a sim. An pathum tein an kaih tlunah citari pahnih le pistol pakhat an la. U Hla Aung cu an kaih zan cingah a thi. A dang pahnih cu ziang an cang lai ding ti ka thei lo tiah a sim. Cuti an kaih hnu in cakfelnak an tuah lai ih an vuakvelnak san tla cu ralhrang ralkap nung lai kaihmi pawl ih kan ruat ruangah a si tin suanlam an hman thu a tlun ih kan relmi pa in a sim. U Hla Aung cu an hremnak ah a nunnak a liam. A ruak cu kan phum zo tiah Pa Kha Pha pawl kom pawl cun thusuah an tuah zo tin hmunram um a dang mipa pakhat in a rel. Anih cun front line in a rak kirmi ralkap pawl in an suh lai ah kan kut thlakmi a luan deuh pang tin annih cun an let ih a ruak khal tuihsun ni tiang an pe lo. A ruak cu pe duh lo in an phum. A vutcam cu kan lo pe ding tin an sim ringring ko nain tuihsun ni tiang khalah a vutcam an pe zo timi cu ka thei hrih lo tin a rel. Cuih tlunah Pa A Pha pawl kom pahnih pawl ih dinhmun khal ka thei nawn lo, an thuhla a hlo verver tiah a sim bet. Hi thil thlengmi thawn pehpar aw in Myaing peng Pa A Pha ṭuanvo latu Cross cu thusuhnak nei dingin kan pehtlaih nain phone a la thei lo tiah Myanmar Now in an tarlang. Myaing peng Pa A Pha sungtel pakhat cu pehtlaih in thusuhnak kan tuahmi ah amah cu front line ih a thlen ruangah cuih thil thlen dan pawl a theih hrih lo thu le khua uktu pawl lawng in an thei ding tin in sim. Nunnak liamtu U Hla Aung cu 2021 kum ralhrang thuneihnak dokalh lai ihsin cuih khua ah Pa A Pha ṭuanvo latu a si. Khuasung khalah taha zata a si tin hmunram um mipa pakhat in a rel. Anih cun ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu le NUG National Unity Government an din hnu in ṭuanvo a la. A hlan ihsin tuihsun ni tiang ei in ding nei lotu le khuami pawl thawn rualrem zet in umtu a si tin a rel. Thungai tein kan sim a si ahcun ralhrang kawngsil pawl thawn an bang aw. Ralhrang pawl in 2021 kum thuneihnak an lak thawk ah khan duhpharnak tuahtu mipi pawl cu ralhrang kawngsil ralkap pawl in zan ah mi an kai ih zinglam ah an ruak in kuat hi vek pungsan pawl a si. Tu thil thlengmi khal zanṭim lai ah an kai hai ih kan kut thlak a luan deuh tin an rel ve. A ruak khal an pe lo. Himi cu a rapthlak lawlawmi dinhmun a si. Hi thah awknak thu thawn pehpar aw in hmunram um mipi karlak ah soisel awknak a sosang sinsin tiah anih cun a rel peh vivo bet. Hiti an kaih ih an hrem hlan thil thlengmi pakhat kan run rel ding. November ni 23 zinglam ah U Hla Aung le pawlkom sungtel Ku Wui Lu cu Bahing khuasung ah bai awn thawng ring zet in a mawngtu mino pakhat cu an thawi ih nun an sim tiah theih a si. Vuak a tonmi cu a ceinet thei lo ih cupa cun cuih zanlam nazi 6 hrawngah nunau pakhat le mipa pakhat thawn an thleng sal ih anmah pawl cu Myaing Pa Kha Pha ṭuanvo latu Bu le Ya ih ṭapek a si. A thawitu pawl cu a kaihter hai ding va sim in a va to hai ding kan thei. Cuti va thleng in a to hai hnu nazi kar sungah hi kaikhinak hi a suakmi a si tiah thil thlen dan theitu hmunram um in langter duh lomi pakhat in a rel. Bu le Ya thupekmi a si tin an rak kai tin a rel. An kai lai ih an hmanmi hmin thawn pehpar in Myanmar Now cun Bu le Ya cu pehtlaih in thusuhnak kan tuah thei hrih lo tin an tarlang. Bahing khua cu Myaing peng nitlak saklam peng 16 hlatnak mipi kilhimtu pawlkom pawl ih an controlnak hmunhma ih ummi khua a si. Raltlan tam zet peunak khua a si ruangah mipum thawngtel umkhawmnak khua pakhat a si. NUG acozah cun anmai controlnak hmunram pawl ah hin Pa Kha Pha, Pa A Pha le mipi kilhimtu pawlkom, Pa La Pha pawlkom pawl an din. Pa Ka Pha pawlkom cu khuapi, khua kilhimnak hrangah tin ralthuam thazaang phunkim an retnak pawlkom a si ih, Pa A Pha le Pa La Pha pawlkom hnakin an thazaang a cak sawn. NUG controlnak thazaang caan ah Makui le Sakai ti hmunram pawl ah Pakapha pawlkom pawl ih tualthahnak, mihremnak, hringhronak pawl cu tu le tu a suak rero ih hrekkhat thil thlengmi pawl cu tuihsun ni tiang thudik a suah thei lo vekin hremnak an pekmi pawl khal a um hrih lo thu Myanmar Now cun an tarlang. December ni 3 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah December ni 3 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang council sungtel minung 33 thi in ralkap pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in nung lai in an kai tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam ih nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan tarlangmi a si ih leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan namhnget thei lo ti kan lo theihter duh. December ni 3 sun lawngah Sakai ramṭhen Banmau peng ah ralhrang ralkap a thi an tam ding. Sakai ramṭhen Salinci khuapi ah ralhrang ralkap minung 10 an thi. Karenni ramkulh Luaikaw peng ah ralhrang ralkap minung 20 an thi. Makui ramṭhen Ṭawngruici khuapi ah ralhrang ralkap minung pathum an thi. Makui ramṭhen Pakuku Miaya ralhrang ralkap minung pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in nung lai in an kai. Zate kom in December ni 3 sun lawngah ralhrang ralkap minung 33 thi in ralkap pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in nung lai in an kai tiah Yangon Khatit Media in an tarlang. Thailand ih mawtaw let ah Myanmar mi pakua an thi. Thailand ram Ratchaburi ramkulh sungih khua pakhat ah Myanmar hnaṭuantu pawl ih thlunmi mawtaw pakhat cu a kekua ih a speed ṭhing thei nawn lo ruangah zingkap khor sungah a tla. Cuih mawtaw tlami sungih totu Myanmar rammi minung pakua an thi tiah Thailand ramsung ṭuanvo neitu pawl cun December ni 3 zanlam ah thusuah an tuah. Hi thu ah JACPA Chairman U Mu Chu cun hi mawtaw sungah hin Myanmar hnaṭuan minung 15 an to. Mawtaw a letmi minung pakua pawl cu a hmun ah an thi cih. A dang Myanmar hnaṭuantu minung paruk le mawtaw mawngtu pawl cu an tlanhlo tiah kan thei. Hi Myanmar rammi pawl hi tu lawngah ramri an kan. Dan siannak thawn ramri kantu an si maw si lo, hnaṭuannak sungih hnaṭuan cia zotu an si maw si lo timi thu ah Thailand ramsung acozah pawl cun official in thusuah an tuah hrih lo. December ni 3 zinglam ah hi Myanmar rammi pawl tomi mawtaw cu lamzin an feh lai ah kekua in mawtaw mawngtu in a speed a ṭhing thei nawn lo ruangah mawtaw sungih to minung 15 sungah minung pakua pawl an thi. Minung paruk pawl cu a ranglam in an tlanhlo. An ruak le an hnipuan pawl zoh tikah innsak hnaṭuantu ding an bang. Asinain dan siannak vekin ramri an kan maw? Asilole hnaṭuannak sungah hnaṭuan cia zotu an si maw? Hnaṭuan nei zotu an si maw si lo timi thu ah felfai tein kan nemhnget thei hrih lo. Ratchaburi ramkulh sungah dan siannak vekin ramri kantu an um lo tluk a si tiah Myanmar ram thawn hnaṭuan tlangtu committee JACPA Chairman U Mu Chu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.